Good morning, church. Ringphāserda leiye. Khayāshi phalungki kajiya kasā Akhava Varivara ali ina ningkashila masotla mingai, khiwuivang khala kajiya, hikathā khangazannalila hikathā atam samphangngasakta, awui ming tekmatei miranu kala yaokahoma ali ot sāngarumabing nathum saikoralila, nathumwui apam kala yaokahoma, matailāk eina yaokahomawui hanphut pam chikāmida khalei hi ningkashi masot khami tarākha mida leiye kala program committee bing kala ishi Sunday school wui ojābing saikorana machuklaga ngazanlāk sālala ili kapangkakhuiwui vang ningkashi tarākha mida leiye. Aja World Sunday School Day khamayon hili ina tui akha hāngra. Hi iram tui eina hāngki kaji kho. Ina Tangkhul tui eina TBCB wui naoshinaobing, jiakha nathumna vok pemilu jiki kajina yang. Repeat sāluke. Nganālu, TBCB wui naoshinaobing, jiakha nathumna vok pemilu jina yang. Cho, ready? TBCB wui naoshinaobing. Once more. TBCB wui naoshinaobing. China khikhala jiakha TBCB wui naoshinaobing okpaimeiranu kajina iram tui chi. Ningshilāk haira. Iwui aming hi Kapangring Kapai hoi. I hi Peiwui eina. 2019 li ina Bangalore li rātamma, Biren Baptist Bible College li kala aja rāshungda zingkum kashina pamda lei. Hili manganingkhuila unghaolapaida phaningsā jina. Thāda platform hi makhuiralapaida kha Varena lumashanmida aja hikathā atam samphangngasakta ningshilāk haira. Ayala iva decoration kazāla mazangrarthura, Sunday school ojābingli chi apologize sāda leiye. Aya chi achon thangla sports vāye, thaklāk eina hāngra. Ayala vāye. Aya chi vālaga Miss Chukmi ini samphanga, ila ungrada phaningsā jina. Ishi mi maleimada, laga mi malei chieina ungrada Miss Chukmili ini confirm sāhailaga iwui phone va hi iwui ngasotnao Nagaland vawui bag li zanghai. Laga ishi Tangkhul yuiserhaida ning chi hivak va malaikhok kahai. Chivak yuihaida akhon vala chivak sāngao, atam vala da ina nathumli chi apologize sāda lei. Ina aja sāngda makhuiluimara, sāki kaji sāserhaira, hunkhamang khuira. Khare sāda ina iwui hiva hi acknowledge sāngailaga iwui sermon li tākhavai sāki kazat kasangli. Ina 2020 li kapikahai iwui poetry akha lei, chamlāk kahaina. Nathumwui vang kathā sāni khala, kha khamathā shimphung hili ina rinlaga, ina lāsem chaola maningsālala, thāda iram, avaram tui eina kapihaida lei. Minute akhawui khaniwui vang nganāngarumsa. Khamathā shimphung Jishu Khristawuili haophok. Khamathā mirin shongza karkhare Varewuili haophok. Khamathā okathui chingri kahai Prohowuili haophok. Khamathā mirin kala zami kathei, pheomi kathei Jishu Khristawuili haophok. Khamathā thei matheiphok Jishu nali mayāthang haophok. Khamathā shimphung mi saikorana kahao. Khamathā sokhami mirin maron maron vātāya. Khamathā kasem paida masamphang. Khamathā wortamnao kasem sinā lupā lan horsangkup. Khamathā mi kasem Vare mazang arema nayong shimsak. Khamathā thing sitar rarmei angayung thukmei zimzang. Khamathā Vareshinao chuimei, pangmei, hakmei, mina mangasungrar. Khamathā kaphā Vare mangachei chiching. Khamathā yaron ngalā zeikhai ngahāli zanmei. Khamathā arong mi kachungana honpam. Khamathā athā khayao mi machung. Khamathā athei honsa sheishihao. Khamathā athei ngaraisa pongna mashuithei kahon ngasāhao. Khamathā ram semsa ngakun katā chungmei. Khamathā ningrin machuksa khangachang okthut hili. Khamathā haimilu nao nawui khak suida leilaga kashikha seihā sāsa. Kazing ngalei kasā Akhava Varivara, atam pung hi nana lumashanmihaokida narao i hili pamhaira. Varivara, iva khikha maningmana, nawui pao phungmina. Arui atam hili nana romsangmi kahaiya nawui pao hi khalākida i hili nganinghaira. I Proho kazingram eina yangtāmilu, kuining eina thuida phei machutā shungda iva khamasāyana. Nawui manglā china rāsingzamida matuishokkida khalei, hāngkida khalei saikora hi Proho naming tekmatei khavai ngasāngasakmilu. Rāzangkahaiya ava avā, khararnaosan, naoshinaosan saikorawui vang akhamanglala kannā kapai ngasāmilu da Jishu mingli seihā kasāna. Amen. Ithumna latluishitta hunkha machukngarum khavai sāsa. Aja ishiwui theme, Discipline by Love and Guided by Wisdom kaji hili ithum hunkha yangkhavai sāsa. Hi Chānsam akhum 13, tuizā 24li khuikashoka tuina. Lichei makasinga mi chi anaoli yangkakharingana, kha naoli leikashi china themlāk eina rāka. Khangaronga mina awui thokhavai kachungkha lei, kha makhayāwui awuk masaiching. Ithum yangtā khavai sāsa. Discipline in love, guided by wisdom. Tangkhul tui eina kharatlu jiakhava, leikashi eina mashung khami kala thangkhamei eina thānkazat. Thāda nathumwui expectation li kala nathumwui thāda kakhalatli ngateisālapai, iwui einava hithāda khalatngai. Leikashi eina mashung khami kala thangkhamei eina thānkazat kaji aja tuikhui sāda hili yangngarum khavai sāsa. Proverbs hi awunga Solomonna kapikahai lairikna. Okathuili thangmeimeithui kajiya, shāngmeithui kajiya, pangshap leimeithui kajiya, khavāt makhaleiya awunga Solomonna themlāk eina nganuichon leida leilakha, yaronshapda leilakha, machukshapda leilakha kapikahai lairikna. Ana lairik tarākha kapiya. Proverbs hi a nganuida leilakha kapikahaina. Kala ana hi Israelnaobingli mungkhavai atam, pamkhongli kakapam atam chitharan, commentary na kahāng athishurda, awungapa hi awui seat chieina aphei ngaleili matāshungla leisai jida, nganuilāk eina Varena ali kapangkhuihaida, awunga appoint kasā atam chitharan, ana pamkhavai awungawui chair chieina awui aphei ngalei matāshungla pamsai ji. Nganuichon eina Varena ali kapangkhuikahaiya mi akha sāda kakapina. Kala hi ana lairik hi 970 to 931 BC atamli kapikahai lairikna. Discipline in love, guided by wisdom. Khiwuivang ithum discipline hi ningchānghaokhala? Discipline hi khiwuivang ithum darkar sāhaokhala? Vareshinao darkar sāla? Lairik katamnao darkar sāla? Okathuili discipline mathāmeithui. Okathui term jikho, secular term eina khayang atam chitharan, okathuili discipline leimeithui kaja mi chi khipā ngasāsāmarao? Shipai. Shipaiwui discipline khalei hi, ana alungli pamsālala, awui duty li zatsālapai, shimungai sālapai, discipline leilāk kahaina. Awui zingkumna nganuimeisālapai, awui zingkumna rarmeisālapai. Akhavapa chili discipline wui azingli ana maintain sālaga okthui. Kakhaneli katamnao. Aruihonwui katamnao kathāli khala, i zangzangda, chong, katamnaobing kathāli khala. Okathuili discipline leimeithui kaji kakhane hi katamnaona. Kathāda katamnao tāhaokhala? Katamnao hi institution, college, school li zanglaga rules and regulation wui azingli abide sālaga china bind sālaga athumli environment china athumli shape sāi. Religious wui term li tarākha khalengroka, Hinduism la, Buddhism la, Jainism la, Islam la, kachichāwui discipline leisera. Kha mataimeithuida Vareshinaobing, athumna discipline mayonda khalei chi, athum kachipāli khamayon khala matheimana, phap matāmana. Ithumna mayonda khalei hiva, ithumna zatda khalei discipline pa hiva, kharinga Varivarā chili shitsangda kala a ringchingda lei kaji, kala thangkachida nani ngasokharumwui discipline chieina zatda khaleiya miyur akhana kaji hāngngaiya. Atam akhali Napoleon, Great Napoleon, French wui akhava akhana khi hāngkhala jiakha, ana okathui hi mungda leilaga, rai, German ani rai kasā atam chitharan, ana French li leida khaleiya citizens katungali pao hi ngayaovai. Khi ngayaovākhala jiakha, "Give me a good woman so that I could able to produce good leader." Khamathā ava milu, iwui yur ngatangkhui khavai, da ana French li leida khaleiya citizens katongali awui pao hi flash sāhaowa. Ana thuklāk eina machuklaga, khamathā ava milu, apreiva makhalei maningkho, a extra darkar kasā maningkho, kha produce sākhavai, Napoleon na, French na mungluishit khavai, mathāmeida administration zatvā khavai, khangarānwui vang, "Give me a good woman," jida. Chitharan atamli iwui empire hi expand sālaga, latluida i mungluira kaji ana shitkasang leida hāngda lei. Ina points kathum eina nathumli aja khuirā khavai sāra. Discipline kaji atam chitharan, ithumna Tangkhul tui eina khayang atam chitharan, mashung khami, tamkachithei, kharak, hāngkhamachin kajina. Verse 24 li khayang atam chitharan, lichei makasinga mi chi anaoli yangkakharingna jida lei. Ithumna lichei kasing atam chitharan, thing chi singlaga nao chili thangkachida langpongda pamsi kajipa maningmana. Lichei chi khanuk vākhailaga naona kazat zatli shurzatsa kaji maningmana. Kashaomang china kharak maningda leikashiya rāzangkahaiya members bing. Aja leida khalei khanuithot kachungkha shokrada lei, smart sālāk kahai, talented sālāk kahai, yurwui mi pakra ojāna athang kahāng thāda shokrada khalei, rāda khalei pakra tarākha zangda lei. Ina hi nathumli advice sāngai leikashiya members bing. Leida khaleiya lan hi nawui ning eina, leida khaleiya lan hi langsohaiakha mi khayip khali shimānhaora kho. Leida khaleiya lan hi nawui Varivarā chili misanglaga shichin khavai, yurwui vang, Tangkhulwui vang kannākapai ngasāsa kaji hāngngai. Khare point sāda, love requires discipline. Leikashi hina kharak, leikashi eina rākhui khami hi darkar sai. Ithumna kharak atam chitharan machukungsa. Sei kharak atam chitharan ina phaningchinga chang, nathum kathākhali mazangyanghaira khala. Sei kharak atam chitharan yangla pangshapla chotpapama yang. Sei chi ramvakva zingkum khani eina kharak samphanga. Hili ana ringsanglaga, chi masangranglaga ali thangkha langpongda zat mamizatla narai. Narailaga akhama luiyot saora kaji atam chitharan ali kathai eina naring chi natangli tosanglaga ali shichin khavai hotnai. Discipline leikhavai ali chithāda sai. Pangshap chihoshapta yaron mati phangāna seiwot sākhavai thing chi tuksinglaga ali train sai. Chithāda sāda ali langpongda chithāda ot chi sāvālaga ala chothaoda, khamorli amlao unglaga chotlāk eina ali discipline sākhui. After that, till kharang khain tangda ithumna singvāpaira. Seiva chili khana miwui kahāng nganāda khalei, mafu chili khana miwui kahāng nganāda khalei, kali rākhalei discipline. Kharak kharakwui eina kharāna. Ithumna naongarāli kharak atam chitharan, na khiwui motive eina rākhala, na khiwui idea singlaga rākhala, rāzangkahaiya ava avābing. Leikashi eina kharak, or nawui malung khavāt eina kharak khani lei. Aja, or maningakha nawui nao chi, ithum Tangkhulwui context khayang atam chitharan, mirin ringphāhaokida, leihaokida, nao chili free eina kahai tarākha lei. Iramli shimkhur akha lei, amingva mention masākei. Athumli chakshida kakhuila maningmana. Nganuida leilaga ava avāna kahāng athishurda naongarā chili free eina hai chi. Naongarā chili free eina hai chi. Aja athumwui mirin ngashanlaga ava avā chārali khumkhui sāda okthuida leida. Khali kasā, khamang kazā, kashai, khamang, miwui ot khangapon, free eina rarkakā nao, kala hāngkhamachina nao. Aja tuikhui sāda discipline in love guided by wisdom. Tangkhulna darkar sāmeithui kajina. Ishi senior bing group li chān ngazekda sakchanga. Athum eina athumna advice sāngaroka hi singsa, hithāsa da. Lastly, ila group li active sālāk eina mazatmana, kateili kateili sāsālala, chiwuivang ili pheomilu. Ishina kasatsang khamipana ala awui opinion share sāranu da, inala seihā sāi. Seihā sāla khamachukla machuk. Lastly, Tangkhulna aja richangda khalei, thaida khalei, Bangalore li matheithura, ramvak darkar sāda khalei chi, hāngkhamachin hithāda leiwo. Ithumna hapta kachida, zingkum kachida, kachāng kachida shāda lei. Penao, aramnao, overdose eina thihaira. District hospital li, ram chili, apam chili, party sāsatda leiya. Aja Tangkhulna darkar sāmeithui kajiya, nao kharak hi ithum darkar sāhaira. Varivarawui naongarā kaji ithum darkar sāhaira. Katei jatili yangakha, ithum Bible katamnao shong eina yangakha, katei jatili yangakha, Kuki kathāli yangakha, Bible katamnao chor khangazai shokda lei. Zingkum akhali shim khalak shāshini leida lei, peli. Zingkum akhali Bible katamnao akha mashokrarmada. Kukiwui eina yangakha, ashi thingthing leida leida. Kum kachida shokda leida. Ithum ngasotnaobingna kahāng chi. Churachandpur vak einala, Senapati vak einala, kala Kangpokpi einala shokda khalei chi kapai maningla shokda leida. Leikashiya ava avābing, aja Tangkhulna darkar sāmeithui kaji chirei ili hānglu jiakha, ishiwui tuikhui hili discipline in love guided by wisdom. Hi darkar sālākda lei, rāzangkahaiyabing. Chānsam sāda, ithumna hāngmatinranda leilakha, hāngpaida leilakha, ngatengkahai atam chitharan, kala chihokahai atam chitharan, khi shokle jiakha, David eina Absalom. Davidwui naomayara Absalom eina David. David failure to discipline Absalom early on leads to tragedy and rebellion. 2 Samuel 13 wui 18 li samphangda lei. Love without correction lead to destruction. Leikashi kala mahāngkhamachin hina sākakaili thānei jida lei. Rāzangkahaiya ava avābing, nawui naongarāli na kathāda hāngmachinda lei, rakda leikhala? Aja hiyākha reikasang athot hili, okathuiwui advance sālāk kahai technology wui alungli leida khalei atam chitharan, nawui kharak chi Varivarawui instruction eina rakda leila? Ara secular li khayang atam chitharan, naoshinaobing hili mashaopaimara kaji act leida leida. Thākha Bible eina okathui hi contradict masāda lei. Bible nava lichei makasing a chi maleikashina jida lei kho. Okathui vak einava lichei hi masingpaimara jida lei kho. Thākha ani hi contradict sāngarokda leida, nathum kasai machuk yangla. Kha ithum kajipa khuisi do. Varivarawui thikashur akha sāda, Varivarawui mi akha ngasāda, kajipa pattern pana mathāmeida lei. Bible paili follow sāsa. Proverbs chapter 1 verse 7 li khi hāngngaida leilei. Proholi khangachee hi aworwui angayung haokaphokana, jihaida leidei Solomon. Aja, nana city hili, khamathā school chili, best college chili, naoli chokngasak phalungra da lan heisanglaga, atam nathumwui mirin chikatlaga, sāilala, Varewui lumashan khami, Varewui shongfa chili mazatakha, nawui nao chi success masāmara. Okhi atamli naobing hi discipline sāra khala kaji atam chitharan, ithumna aja nganuichon kahai atam hitharan, athumli discipline sāki kajina. Ithum hi ara rarphok kahaina. Shaolala mangacheelumara ithum ara, chikha ara ithum hi kararphok kahaina. Nganuichon eina leida khaleibingli ina hāngngai. Atam akhali ngariklāk kahai yaronao akhana. Bible matamsāsi kajiva Tangkhul pungpang khi kajiya mayarnaona. Khongnainaowui har keihaida khalei chi tukkhuilaga kapai thei kashat chi, awuk katonga chi kapai thei thing eina tosang kafi yang. Meikhu thi akha akhunli, meikhu namsanghailaga har chi kharing eina namsang yang. Mina khai keihaida, pukhrili khai keihai sālala, shori khai singlaga, teskhai ava kahakpa chi, kahakbing chi, thāda sāthatlaga zata yang. Karop thei, kasā theiluili tarākha lingngaisai, pora eina ngkhun zata. Hapta shaisangra da yang. Chikathāwui environment chili ringkai. Ava avānava inao phālāka da ithumli consider sāi. Ava avānava ithumli kahāngnalāka da consider sāi. Sunday school la vāi, church la vāi. Shimkhongnainaowui athei mamatheipaimana, ava avā matheimana. Mothei mintālaga khalei chi ngahongli ngkhunpaoda, laga thangkachida avāva eina zāthaokapta. Chiwui mirinli ringkai. Ava avāna ithumli khi sākhala kaji matheimana. Ava avā kasāda aja rāzangkahaiyabing, nanaowui kaphaning matheida lei. Nanaowui kasā khavā matheida lei. Or nawui nao hina nawui vang best ngasāsālapai. Malangsohaisa. Naongarāli check sāsa. Kala leikashi eina athumli rākhavai sāsa. Love requires discipline. Leikashi kaji eina, leikashi eina mashung khami hi darkar sālāka. Ot akha sāyonlaga ungkahai atam chitharan, avāvana tingzinglaga, malung vātlāk eina ngaraida khalei. Awui malung khavāt chieina nao chili hungping eina kaikhasha thingnā kaphrikpa shi chi, chili latsanglaga porali sanglaga lashao jida. Ithumna atam khangarik chi chong, khanāla hutmi jinda khangarik atam ithumwui eina kateo tākahaibing chi, kateo mathākahai thai. Ojānala ithumli lairik mathemmada, nachi hili khangkakāngda. Duster eina khangapitlangda, thingla tarākha shai yang, lairikla mathempapamda. Kha ava avā kasāda, nawui nao hili na aja kathāda rākta lei kaji nathumli hāngngai. Athumna nao akha sāda, khayon khamang kasā atam chitharan, nawui respond kathāda sāli khala. Athumna, nawui, Varivarāwui kaphaning kala nawui sāngasak khangai makazat atam chitharan, nana kathāda sākhala. Hili Varivarāna Deuteronomy 8 wui 5 li hāngkahai, God and Israel. Varivarā kala Israelnaobing. Israelnaobing hili Varivarāna awui mi sāngasakra da Genesis chapter 12 li khayang atam chitharan, Abrahamli hoshoklaga, meomawui ramli, konungli hoshokkhailaga, iwui mi sāra kho nathum, kala nathumwui manga eina Jishu Khrista huikhamiya kharā samphangra kala okathui saikora sokhami ngasāra kaji hāngkahai hili. Israelnaobing hina Egyptli hankashok atam chitharan, pangshap eina khuishoka, samudra kaikhani sāngasaka, manna mizāya, kongkui mishaiya, tara mimanga, phahon, longmen, pheihop makaimana, matekmana. Mi lakh shini shikhali ana chithāda yangzata. Chithālala, athum Varivarāli malaishonda. Athum Varivarāli ngakaishishonda. Athum Varivarāwui kahāng kaishonda. Thailala Varivarāna athumli kalikha mahoilākmada. Athumli leikashi eina rakda. Nathum iwui kahāng manganāthura da zingkum 7 Babylonli athumli mirao vāsāngasak haoda. Varivarāna atam tarākha mida. Jeremiahli kapā atam chitharan, Jeremiahna Israelwui vang pungpāda, Israelwui vang chotchāngda, sifuda, chara zangda, phatoplila zanga, kashaola shaowa. Hāngkhamachin thāda hāngmachina. Chithālala Israelnaobingna Varivarāwui eina mai ngareithuihaoda. Varivarāwui eina mai ngareithuikahai atam chitharan, Varivarāna athumli Babylonli zingkum 7 miwui rao vāsāngasakda. Naoshinaola zanga, laala sāda ithum yang, Israelnaobingwuili, Israelnaobingna zingkum 40 lamhāngli kazat, naoshinaola zanga da langvāda. Leikashiya church members bing, nanao china yonkahai atam chitharan, nanao china nguikahai atam chitharan, na khiwui motive eina ali hāngmachinda leikhala? Kala na athumli kathāda treat sāda lei? Okathuili mikumona Israelnaobingna Varivarāli hatmikahai, tāthuikahai hi mashan khararna. Not only ordinary people, awui mi sharvabing masā, mina mang sāthuikahai tarākha zanghaoda. Chithālala Varivarāna athumli mahoilākmada. Babylonwui eina leiluishitda athumwui ramli ungngasakluishita. Rāzangkahai ava avābing, nawui nao yonkahai atam chitharan, nawui nao langkahai atam chitharan, na kathāda hāngchitheili khala kaji hāngngai. Tangkhulna arui arui shimkhur tarākha hithāda pamda lei. Rakranlakha haihao, anaolam shong naongarāwui vang eina ava avā kashong sui chara tāda tarākha pamda lei. Har makaipaithura. Dukan masāpaithura. Athei malingpaithura. Kali rao, ithumna shāchinga. Nganuilakha awo ayiwui thotli chāpi sho mazangla kahai chi, ara sho zangsālala sākhailaga zangkhuida khalei. Hi kali rao? The discipline begin from home. Aja Sunday school ojā sāda khaleibing, ithumwui khangachonla zangra semda khalei hi. Aja khanuithot semsa, shokrada khaleibingli yangsa kaji, yaokahomawui responsibility la zanga. Mataimeithuida rākazip kahaiyabing, hi mamalaihaisa. First discipline haophok hi shimli kho. Shimli nana kathāda treat sāda lei, shimli nana kathāda athumli train sāda lei, yarui mangāli chithāda zatda. Mamalaihaisa. Leikashiyabing, nawui discipline naongarā kali haophok khala jiakha, Sunday school bing mangli 100% mamilu. Yaokahoma mangli mamilu, church wui kathānabing mangli mamilu. Nawui shimli, na khara, na preiva, naniwui seihā kasā, naniwui hāngkhamachin chieina haophoklāka. Nao maleiranglakha seihā sāsangkahai, nao leikahai atam chitharan, nao hi kathāda nganaokasi, shimli haophok kaji mamalaihaisa. Kala atam ngavai, atam chili rākhavai sāsa. Kasem atam leiya, kala semkapai atam leiya. Chi atam chi ithum yanglaga semkhavai sāsa kaji hāngngai. Kala kakhanepana, discipline in love, not in anger. Ina athang hāngkahai thāda, discipline in love, not in anger. Avāva kachungkha lei. Avāva kachungkha lei. Khamathā eina mahāngchithei kharar naoli. Awui wuklungliva mathālāk eina leida khalei. Kha malung khavātpana rihaida nao chili mahāngchitheirarthu kaji tarākha lei. Mathālāk eina ina ishāvāli phaningchinga. Ishāvā hi miva machakshi jidala, miva thāda mathā jidala kha awui kahāngpa chi, ithumva thāda manganārarthu ji. Avapawuiva ningli haitida yang kha avāpawui hiva ana malung khavātna rihao. Khamathā sāshokra sālala malung khavātpana rihaida ithum awui tui chi makhuirarmana. Mirinwui decision khuira sālala, avapawui advice kasā, avapawui tuipa chieina zatda. Rāzangkahaiya ava avābing, naongarābing hili malung khavāt eina marākahaisa. Athumna yonhaisālala, athumna nguihaisālala, atam chi ngarailaga, nawui malung nemdaira kaji atam chitharan, khamathā khamashung china hāngchitheikhavai sāsa kaji hāngngai kala, hāngkachithei atam chitharan, ithum, discipline must be calm and controlled. Ithum ngahuiri haisa. Hāngkhamachin atam chitharan, ithum athumwui level chili tālaga, atang hili primary bing kākahai thāda, athum level chili tālaga, athumwui kaphaning china, chukkhamaja china, athumli phaptākashap eina hāngkhavai sāsa. Avāva tarākha, avāva masākhararla lei. Kaikhava mathālāk eina kasāla lei. Naowui level eina avāvawui level chi phap matārar thuda, naongarā kachungkhana avāvawui kahāng manganāla zatkahai, avāvawui akhon mashāla zatkahai tarākha lei. Kha ithum aja rāzangkahai ithum saikorana, be quick to listen, slow to speak, slow to anger, for the anger of man doesn't produce the righteousness of God. Khanganāliva tapsa, khamatuiliva tapsa da hāngda lei. Kala malung khavāt ngairon sāda vātsa. Malung khavāta mi china Varivarāwui vang khikha khamathā masāshoklākmana jida lei. Rāzangkahaiya nathum saikorali, ithumwui lan hi mashimānhaikhavai sāsa kaji hāngngai kala, discipline must be instructive. Naobing chili hāngkhamachin atam chitharan, na hi sāra kho, na hi vālu, na hi masāngai, na hi mathāra, machihaisa. Instructive. Hi sāphalungra, na hi thālu, lairik pāphalungra, seihā sāphalungra, Bible pāphalungra, church kāphalungra, maningakhava, nao china awui ningkhān eina zathaiakhava, awui discipline kali leisāra? Aja haklāk kahaiya akhavābing, success sākahaiyabing, youth bing saikora athumwui mirin chi machukakha, athum discipline leilāk kahaiya mi akha ngasāra. Mikumo akha sāda okathuili ithumwui mirin success sāsa jiakha discipline. Ot kasānaola paiya, Bible katamnaola paiya, lairik katamnaola paiya, na i discipline maleiakha ithumwui mission chi, ithumwui target chi khangashan eina vaira. Israelnaobingli Varivarāna hāngkahai thāda, Mosesli hāngkahai thāda Deuteronomy athang pāhaira, 6 wui 4 to 5 li yangakha, nawui naongarābingli hāngchitheilu kaji i Varivarāna. Israelwui Varivarāna. Ina nathumli pangshap eina khuishoka. Meomali khorumshāra. I maningla kateili khorumshāra. Mi shaothatshāra. Athumli katonga hāngchitheilu jida leida. Wuklunglila, khavailila, zangkhavai doorpost lila thekhailu jida leida. Khiwuivang khala jiakha Varivarā hiva theikhavā Varivarā ngasāhaokida, athumna ali malaihaora kaji a theiping hairasai. Rāzangkahaiya ava avābing, nawui naongarā hili hāngkhamachin hi, aja mahāngluimara. Akhama va hāngnaoke. Order furno. Chili hāngnaoke machihaisa. Israelnaobingli Mosesna hāngkahai thāda, Varivarāna Mosesli hāngkahai thāda, athumli wuklunglila tamsangmilu, kala memorize la sāngasaklu, kakapila kapingasaklu, kajiya athum ili malaihaora jida. Kachangchangda Exodus wui eina ithumna khayang Babylon li kavā atam, Babylon mavāranglakha, athum Varivarāli malaihaoda. Athum complain sāhaoda. Athum doubt leihaoda. Ithumwui Varivarā leilākla kaji. Rāzangkahaiyabing, ithum atam hiwui alungli athumli instruct sāsa, athumli authority, Bible wui authority singlaga, shichinlaga, naongarā hili rākhavai sāsa kaji hāngngai kala. Khanao sāda, but God's example of wise correction. Hebrew 12 wui 6 to 11 khayang atam chitharan, Varivarāna leikashiyali, awui leikashiyabingli ana rāka da samphangda lei. Varena ina yonkahai atam chitharan, ithumli ana mashungmi. Kala mashungkhami hi apong kathum eina lei, to protect us from sin's destruction. Ithumli moreiwui eina shimānhaoki kaji atam chitharan, ana ithumli protect sāmi. Kala to shape our character into Christ likeness. Ithumwui mirin chikhamazā kharing kharak hi Jishu Khristawui mirinli ringkhavai, athāda zatkhavai, ithumli chi ana correction sāmi, and to prepare us for future blessing and responsibility. Rārada khalei mirinli sokhami samphangkhavai kala, mi akha responsible person akha sāda okthuikhavai kaji hāngi. Ina hili point khani kashoklaga hāngshitngai. A wise parents guide his children with practical. Khamashunga, thangkhameiya ava avā china naongarāli practical eina otsak eina sāchithei jida leide. Abrahamna Isaacli kathāda Varewui khangashik sāchithei khala, rikkatā, phukaphayāwui ot ngarut eina ana practical eina sāchitheide. Inao, Vareli khokharum atam chitharan, rikkatā kachikat atam chitharan, hithā kho, hithāda meina thottāra kho, hithā kho kaji maisā eina sāchithei. Aja ava avā kayākhana naongarāli practical eina ringchitheida lei. Inao, cham mamanglu, avāva mangda lei kho. Beer mamanglu, avāva mangda lei kho. Naolei mamanglu jida lei. Inao, phone masinglu, avāva 24 hours singda lei. Game mangareolu, avāva movie yangda lei kho. TV leisālala phone pāli yangda lei kho, reels yangda lei kho. Athang hili ishina practical sākahai thāda. Thangkhameiya avāva chiva, avāva chiva practical eina sāshoklaga ringchithei jida lei. Naongarāliva vimar mashailu ji, avāna shai. Naongarāliva church kālu ji, ina kashakazā hāngra ji. Ithum thāda maokthuipaimana. Khamathā discipline khaleiya mi akha ngasāsa jiakha practical eina sāshoksa. Naoliva church kālu ji, aja rākākahaiya nathum hili rāzangkahai katongkhana phone singrāda leira kaji, phone singrāserda leira kaji iwui shitkasang lei. Khipākha miss masāmada leimara, malaila ungkhuida leira. Bible kayākhana khuirāda lei. Bible hi kayākha singlaga okthuida lei nawui mirinli. Nao kathāda nganaora, mirin kathāda ringra, i kathāda Vareli nganaira, mibingli kathāda sheba sāra. Nawui darkar kasā katongkha Varena hili sangmihaida lei kho. Varewui on behalf sāda ithumli awui tui mihaida lei. Rāzangkahai ava avābing, aja Tangkhul chotda khalei, aja Tangkhul ringshida khalei, kali rākhalei, atam akhali Tangkhul tonanli leisai. Deuteronomy li hāngkahai, nathumna iwui kahāng nganākha akui sāra, nathumna iwui kahāng manganākha akhamei sāra. Aja Tangkhul thinanai eina pamda lei. Zat katei yangsa. Rongkāda lei, ithumli advance sāmeikharda leira. Achonthang avā khararkhung chili, Senapatili welcome sākakhui chi, tekmateilāk eina sākhui. Ma, ojāna awui forward sāda awuila yanga, katonga Somdalli lapai, Ukhrulli lapai sākakhui. Kha Senapatili yangsa. Choir mangna thing kashā phangā kāda leide. Aja ithumli mi kateina chungmeikharda advance sāthuira kho, leikashi Tangkhulnaobing. Kali khalei, ithumwui Vare chili nothā mamānda lei. Hiwui manga einana, rāzangkahai ava avābing, naongarāli thānlaga, practical eina, inao Bible pāsa, inao ajava church kālei, seihā sāngarumsa. Avava khipānakha, inao aja nana seihā sāra phākazāwui. Tanglākda leide, city li sāsā zālapai, ramliva tanglākda leide. Naona pung 10li thui, avāvana pung 7li thuilaga ot vāo. Aniwui khangashik atam masamphangla zatda leide. Thākha kathāda discipline khaleiya, Vareli khangacheeya nao kala yur semkahaora. Rāzangkahaiyabing, Nawui nao chi khak mashoklākmara. Nawui nao chi nali khikhala mahāngmara, kha nawui otsak eina nali yunda lei kho. Ithum hi mamalaihaisa. Kakhane sāda experienced. Jobna awui mirinli naongarā mathuiranglaga, apreiva mathuiranglaga, thuilaga avāva akha sāda phaphayāmida khalei, rikkatā kachikat ot sāda khalei, Varivarali ithum hānglu jiakha, sāmathā, sanctified thāda, ithum khalatta morei hāngphatlaga cho, iwui shimkhurli aja Varivara nawui lumashan khami azingli okthui ngasakmilu da. Jobna mathuiranglaga, shimkhurwui vang seihā kasā, kayākha zangda lei avāva akha sāda. Nao kasem hili avāvawui vang maningmana, avāvana responsible tarākha lei. Aja nao jiakha, preivana yanga, ava ngarāwuina. School thānkhavā lapai, hāngkachithei lapai, avawui ot ngarutna. Ithum Varena nali ili, nali ali preiva akha, agahara sāngasakda khalei hi responsibility ngatei ngatāda mida leida. Chiwui athishurda naongarā hili ithum rākhavai sāsa. Experience eina Jobna sāchithei kahai thāda na, nawui naongarāwui vang masāda lei. Kasāla zangsāra, machungsāmara. Rāzangkahaibing, experience eina naongarābing hili sāchitheisa. Jobna sāchithei kahai chi naongarābingla theida, apreivala theida, awui raobingla theiya, Bible li mention sāhaida leiya. A hi Vareli katheiya, khangachee, morei makasā, shat makakā mina da mention sāhaida leida. Aja na ina huikhami samphang kahai, na ina Vareshi sākahai, na ina paokaphā samphang kahai hi experience eina mibinglila share sākhavai sāsa. Nana nao, nganaoda khalei nao hi nawui maning kho. Rāzangkahaibing, nana aja talented sālāk kahaiya naopa hi nawui permanent maning kho. Hunkhawui vang Varena nali kachisin kho. Hunkhawui vang. Ithumna mathāmeithui kaja iPhone jihaosa, aruihon latest 16. Hi mili chisinhailaga cho, nana singmisālu. I ot vāphugailaga ungkhuirāra sāga da hailaga zatkahai kathā kho. Na hankhung atam chitharan, nawui phone hi mangāshong screen hi kaikhani sālaga masingpailuiki kaji condition na khalei. Or akhapa eina mathālāk eina haimi pamda khalei. Na kachipa ningyāngmeira, na kachipa malungvātra? Nawui nao hi hunkhawui vang Varena nali kachipamna. Thang mathangkhava ana awui ngasāhaora. Chisinda khalei ot hi responsible person akha sāda khamashung eina, kala kaphong khayang eina ithum sākhavai sāsa kaji hāngngai kala discipline alungli control sālaga okathui ngasāngasakngai. Khanao sāda, Tangkhulnaobing, wuk khanangmeithui kaja, hi kali rao khalei, city li leida khaleibing, Muslimnaobingna, Hindunaobingna, Vareshinao ithumli test sāda, chang yangda, Bible wui khararchan khuishoklaga, athumli, athum shitkasang test sāda. Varivara hi khipā, Jishu Khrista hi khipālāk khala? Nashi Varivara kathumli khorumla? Ot kasānao tarākhana mangahānkāramda. I Vareshina, athang laa sāhaida. Vareshiwui shimkhurli pharāsanghaida. Amingwui vang ngasāsāhaida. City li leida khalei Bangalore, Delhi, Mumbai, Chennai leida khalei kachungana khi ina khorumda khalei Varivara hi khipākhala kaji mahāngchithei kharar tarākha zangda leida. Hi kali rao. Church nala, yaokhomanala, maningmana. Yaokhomala awui ot ngarut sāda lei kho. Seihā sāmiran, yangsangmiran, saikora sāda lei kho. Church, nathum aja hithāda kāda khalei hi, athumwui khangarān mangainana. Kali rao khala? Jishu Khrista hi khipākhala kaji mahāngkharar, kali rao khala? I responsible person akha sāda, Bible katamnao akha sāda, i mathāda, matheithuda, i mili mahāngrarthuwa. Hi kali rao? Avava akha sāda, avava akha sāda, na police sāra, na politician sāra, na doctor sāra, na engineer sāra, mamathāmana kaji maningmana. Varivarali reflect sāngasakda khalei, Varivarali direct kasā hi ava avā nathumwuili lei. Naobingli interest kāngasakda khalei hi nathumwuili kharāna. Atam leida leilakha, ishāvāna nganuilāk, ithum nganuilāk leisai. Moseswui khararchan hāngngaida leida. Moses, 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 na khi sāda chapli khala, ngashankhuilu Canaan tampak. Ishāvāna sāchitheida leida. Israelnaona thānda zingkum, Mosesna thānda Israelnaobing zingkum 40 lamhāngli zatda kaji nganuilāk eina shāi. Kazingro soso ngashishimli pamsālala, ishāvāna hāngkahai khararchan chi phaningchingda. Leikashiya rāzangkahaiyabing, i thāda shimkhur tarākha kachamala zangda leira. I thāda mathāda matamla zatda khaleila zangda leira. Kha ithum Varivara chili hamsangsa. Kala Jishu Khrista hi khipālāk khala kaji gospel, nana khikha mahaimi sālala, na khikha maleisālala, naongarābing hili gospel hi khilāk khala kaji hāngmihaisa. Kaikhava lan tarākha haimira, kaikhava shimli mathuisangmira, gari haimira. Kha nava khikha mahaimi sālala, Ojā Remember Rimaiwuili akha hāngda. Lan eina shim sākahai jida, leikashi eina shimkhur semkahai jida. Mayāngailāka awui tui chi. Leikashiyabing, leikashi eina shimphung semkahai. Rāzangkahaiyabing, na Jishu Khrista hi khipālāk khala kaji, nawui naongarāli na mathiranglaga, na matuipaida leilakha, tamsangmihaisa. Athum kalikha chiwui eina mayāmlākmara. Rāzangkahai saikorali discipline in love, guided by wisdom. Hi Tangkhulwui vang sokhami ngasāranu kaji hāngsanglaga